Шупашкарта Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 28-мӗш сессийӗ ӗҫлерӗ. Кун йӗрки пуян пулчӗ 18 ыйту. Пӑхса тухмалли ыйтусен йышӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ граждан служащисене пенсие тухма кирлӗ условисем, ветерансемпе тыл ӗҫченӗсем, универсаллӑ карттӑсем, нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсасси ҫинчен калакан законсене улшӑнусем кӗртесси пулчӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне суйласси ҫинчен калакан закона федераци шайӗнчи улшӑнусене пула ҫӗнетсе улӑштармашкӑн тивет, палӑртрӗ юстици министрӗ Надежда Прокопьева. Ку вӑл патшалӑх должноҫӗнчи ҫын вӑхӑт ҫитмесӗр ӗҫрен каяссине, сасӑлав кунӗнчченхи суйлав процедурисене тата ытти хӑш-пӗр ыйтусене пырса тивет. Хӑш-пӗр депутатсем суйланма кӑмӑл тунӑ кандидатсемшӗн муниципалитет фильтрӗ 7% пулни килӗшмерӗ. Вӗсем ку йӗркене улӑштарасшӑн пулчӗҫ. Анчах ку сӗнӳ ыттисен кӑмӑлне каймарӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсасси ҫинчен калакан саккун тавра та тавлашусем ҫуралчӗҫ. Ҫапах та темиҫе хирӗҫ сасӑ сессире ҫанталӑк тӑваймарӗ. Иртнӗ ҫулхи ҫитӗнӳсемпе депутатсене шалти ӗҫсен министрӗ паллаштарчӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республикин ҫын прависемпе ӗҫлекен уполномоченнӑй психиатри стационарӗсемпе психоневрологи интерначӗсенче сипленекенсен прависене еплерех хӳтӗлени ҫинчен каласа пачӗ.